A su da. Leme hang la run rei. Aize, phailim ra bam hang le da dar pe kena. Namui mne na wang aire lo, mina cham le le, tu ngam lak le. Aize namai. Anglem di kang phai tabe progress sang lamui. Aram ni cham lam de ni. Na ren chi lang mak na de. Acha, thank you for giving talk kam da. Apa git tai la da. Apa git tai ze lamui de lei. Zo kau ne kri dai, kri dai he kau wai. Han lei ze. Church gu fine leine, nang ta bei de lei. Ze, church gu uniform. Tong ga lam kia nu. Siam pia le lau e. As, chai ne soi da he. Koi ne, koi ne. Ani. Ta be pe pu na le. Ha? Ya, la dress kak tap tak ta. Maina, maina tarai lang be ko da ni. Manu, nta te chi kau li ngau be maka. Ni gu ching ramme de ken ramme kan tau gu. Phai ramme le ni. Ne mi di kau de lei. Ke zu lo. Za he zu wang be ni. Mama, bau ta kam lang, mama hangge kiang soi la. Mai phai kedau mak ram du phai nu lei. Te te na kai lu zing te dai ba to la ke. Aya ni, meren chi kau ne ma pa kra ta ko ma ke. Mi kia kra phup pa lia sai da. Ha zo ngone te ko ngon zai da ngo. Mai church gu backdrop kedi pe le ze. Heke lu ze ni tau to ra ning le ni. Rang ma wang sam de yan tau te hung sang la de. Zo benai Lazarus. Nai ne thona i ze, te ze bam da. Lupe lu anui kai dai hung lo le hu. Mama re le. Singchu ne pei gu ye la ni. Singchu te dai ne energy hung dai wa. Ai, ite me zo de ni. Ite me zo de ni. Te ne college dai ma zang hangki tei ba lang la le. Hangki i tei de. Macha kang le ni, top lo ba da.